Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah nyang selalu dalam geujok keuseuhatan geutanyoe, geujok raseuki geutanyoe, dan meunan cit ka taufik nibak Allah geutanyoe ka rôh lam taat. Ha, nyoe bandum nyoe nikmat nyang paleng rayeuk nyang ka geubri uleh Allah pada geutanyoe. Keumudian geutanyoe malam nyoe beurada geutanyoe bak malam 28 Ramadhan. Nyang ka teuntée nyoe siuroe teuk dan dua uroe, ha, nyoe gohlom teuntée. Memang dalam hal nyoe, deungon abéh buleuen Ramadhan nyoe, memang geutanyoe memang na salah saboh keugeumbiraan. Ha, teutapi seubeutôi jih abéh Ramadhan nyoe saboh musibah nyang paleng rayeuk bagi geutanyoe. Maka dalam keuleubehan geutanyoe malam nyoe, malam 28 Ramadhan. Ureuëng nyang teurawéh malam 28, geuangkat uleh Allah keu gobnyan 1000 boh deurajat dalam syeuruga. Nyoe ibadat malam nyoe. Keumudian malam teungoh, malam 29, ureuëng nyang teurawéh malam 29, geubri uleh Allah keu gobnyan pahala 1000 goe haji nyang makbul. Jadi malam teungoh, ya, berarti geubri 1000 goe haji nyang makbul. Berarti singoh nyang cukup gét lom geubri pahala lé Allah, seolah-olah geutanyoe ka trok u Arab 1000 goe nyang tajak u Arab. Teuma peue dalam keuleubehan haji nyoe? Dalam keuleubehan haji, oleh Nabi geukheun bak saboh hadis, "Man hajjal baita walam yarfas walam yafsuk, raja'a kayaumin waladathu ummuh." Jadi, barang sigasoe nyang dikeureuja haji u Baitullah, keumudian dalam keureuja haji hana cakapan-cakapan, hana narit nyang brôk-brôk, dan hana dipeugét buet-buet pasék, nyan ureuëng nyan peureuséh lagée bak uroe ban lahé bak mak. Ha, nyoe teumasok dalam keuleubehan geutanyoe malam singoh, ha, seolah-olah ka takeureuja haji 1000 goe haji makbul, jadi ka geupeuamphon desya. Nyoe saban lagée uroe ban lahé bak mak. Keumudian oleh Saidina Umar geukheun bak saboh hadis, "Man ata hadzal baita la yuridu illa iyyahu, fatafa bihi tawafan, kharaja min dzunubihi kayaumin waladathu ummuh." Jadi, barang sigasoe ka geujak bak ini bait, ha, bak Baitullah, hana geureuncana bak jak bait nyan illa iyyahu. Ha, berarti seumata-mata dalam keureuja nyan beutôi kareuna Allah, kon kareuna jôh jih. Ha, lalu fatafa bihi, geuwét-wét teuk, geutawaf teuk bak bait nyan, kharaja, nyan teubiet gobnyan nibak desya gobnyan, saban lagée uroe ban lahé bak mak. Ha, saban lagée Nabi peugah cit bunoe, jadi sama dalam keuleubehan jih. Maka dalam keuleubehan-keuleubehan haji memang le dan brat bak tanyoe keureuja. Oleh saboh keulompok daripada nanggroe Yaman meurumpok deungon Rasulullah. Lalu meurumpok ngon Nabi, geulakée uleh awaknyan bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, akhbirna bi fadailil haj." Neuceurita bak kamoe, ya Rasulullah, keuleubehan-keuleubehan keureuja haji. Qala, "Bala." Ha, kheun Nabi jeuet. "Ayyu rajulin," kheun Nabi, "kharaja min manzilihi hajjan aw mu'tamiran, fakullama rafa'a qadaman wa wada'a qadaman, tanasaratiz dzunubu min badanihi kama yatanasarul waraqu minasy syajar." Oleh Nabi peugah keulebihan, barang sigasoe ureuëng nyang ka geuteubiet nibak rumoh gobnyan untuk geujak keureuja haji atau untuk geujak keureuja umrah, maka kheun Nabi, "Fakullama rafa'a qadaman," tiep-tiep watée geugrak saboh tapak, "wa wada'a qadaman," geupeuduek saboh tapak. Jadi bak tajak teukeudi tajak gaki, ha, grak saboh tapak, keumudian peuduek saboh tapak, "tanasaratiz dzunub min badanihi," ru kheun Nabi, dosa-dosa nyang na bak tuboh gobnyan, "kama yatanasarul waraqu minasy syajar," lagée ru eun kayée nibak bak kayée. Ha, takalon bak kayée bak saboh watée, watée jituka eu laén. Ru bandum eu nyan mirah-mirah, tinggai dheun-dheun teuk, ranting-ranting teuk, bak teuk tinggai. Meunoe kheueh, ha, kheun Nabi, keulebihan keureuja haji, ru dosa-dosa nyan lagée ru eun kayée bak bak kayée. Maka geutanyoe hana payah jak keudeh, ha, deungon keulebihan malam singoh, malam taraweh, malam 29. Kadang cit peunutob malam singoh, kadang. Ha, jadi meuteraweh malam 29, seolah-olah ka tajak u Arab, siribée goe jak u Arab. 'Oh nan haji kon ceulet-ceulet, haji makbul. Brat. Ha, bak teumita haji makbul nyoe. Insya Allah, ha, meunurot peugah lé Nabi, keulebihan taraweh teuh malam singoh lagée nyan. Berarti ru dosa geutanyoe bak tuboh tanyoe lagée ru eun kayée watée jituka eun. Keumudian seudeukah ikhlas tanyoe malam baroe, malam 27 Ramadhan, 4.431.500 rupiah. Nah, 4.431.500 rupiah. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.